Ibrahim, ambo picayo jo engkau. Mandabiah anak ko ujian, kanyo Ibrahim. "Inna hadza lahuwal balaul mubin." Ini hanya ujian. Ternyata ujian ini kamu lulus. Kamu lebih cinta kepada saya daripada cinta kepada anakmu satu-satunya. Apakah kita tidak ingin mendapat panggilan yang seperti itu dari Allah? Ko baiyo-iyo awak badunsanak, Bapak. Apak lai ingin dipanggia model itu dek Allah? Lai. Sato lah bakorban taruih, jan manarimo dagiang panjang se. Sato lo awak mangorbankan. Lai lamak parasaan manarimo dagiang tu taruih bakorban ndak sato. Itu kincialisme awak namonyo. Ya kan? Ha, kecek Allah, "Inna syani'aka huwal abtar." Babayo, Pak. Nyo putuihan dek Allah awak jo inyo. Kama awak ka mangadu? Aia PDAM se putuih, Pak, kaca-kacai urang. Di ma? Di Tanjuang Balik, tampek ambo ngaji. Nyo bacurito. Ndak iduik aia PDAM sapakan. Ya kan? Apolai sagalo nikmat diputuihan Allah ka awak. Nah, jadi selama kita hidup, semasih kita diberi rezeki, tetaplah kita ikut berkorban.